Kopi pusi tang? Kali la pi pulo patu puke. Kopi pulo la Gostin a-flag lahai, Congress a-flag tang. Gostin a-flag non, jok a-flag non ko. Dak Congress dolonglelo. Kopi pulo dolongle abang ke? Pi pulo patu puke. Nang ta chini mante kosonlo laso arong pathir puke ante. Kosonlo nang pathir puke puthot ta. Kali papi do na, lo. Kali di ko nangtum buja buji amonit lo, itum sob hem isi amonit kaide mati ko, rong isi mane hem isi lo mati. Dei kali ma. Kali nang penan ane kwan thurplu nangne bo. Thurplu nang mati ko, nang ta buji nang pulo. Itum ne anu kaprek bhante. Kali. Nang ta nang chini mati ko. Itum dur apet pe mante. Netum e nangtum a-flag, nangtum poster tar nangtum ke. Athak e la, poster athak e nangtum bang, lapen nangtum e klemkle aber tari tarpo, athak tari tarpo. Kali la, kono li. Mane itum hem isi amonit saide non ta. Itum la. Kothai, kothai o. Klem nangne. Kothai o to? Klem nangne. Netum na klem kli to on ni ta tu panghu kli ke ante. Kothai o to? La-an ke aron ave bong, la-an aron ave. Aron ave, aron ave, aron ave. Aron ave, la-an aron ave. La kopi a-flag la mano? Oi. Hoi, nang sili ram nang kali. Oi, bujai jalan yo. La nang ni la. La, labang on. La kuma a-flag la, no, no. Labang on, labang on. Nang lam ni ke pame dei. Kali, je son, son, kali nang dak, nang, kali. Bujai po, bujai po. La flag bang dun. Kali. Lo thala nang lo no. Ne pi kam ni la, itum a-party flag pi lo. Flag bang dun. La, la, look la. Flag look la. Lo no to. Lo no. Poster lo. Lo no. Poster ke ingsek dei. Ne ingsek dei. Itum ne ingsek, ingsek. To ingsek tha. Ingsek tha. Nang lo ingsek tha. Nang lo jam nang lo tar tha. To ingsek tha. Bo laso arong along. To, puno. Ke sungang keng nangle rok pute nangtum. Arnam teplong la-an adon ke-ong nangtum. Longle kimi japon thaki ma. La-an anita, la-an anita longle along vangve, poster ke. Ha? Poster ke longle along vangve. Jat thek thek longle vangve mane poster along ke. Riang kondo thek thek polo. Lason ali dei. Chinilo. Poster along ke hedi. Longle along vangve. Nang senior, nang senior. Nang senior pila pila. La. Lason nangne ma bro. Nang di kali. La, la malon dei. Nang la malon. La nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai yo. La nang bujai yo. Oi, Jisu. Bujai yo la pha. Ada pilo lajak patu bong aman. Pilo lajak. Nang utu. Nang ye kami. Nang utu, nang ye kami. Ini lo. Nang ye kami. Bujang. Ko nang bujang tha ko. Dega. Ito mai dei korte yang bongka. Nang kami ni kami isi ade. Rong isi ade to nang de. Bujai tiko. Nang kleng ko bujai. Bujai ko. Bujai ko. Bujai ko. Ako nang bujai buji nang ide. Ne bujai buji mo. Da bujai mo la phan da. Nangtum bujai pameno la phan. Oi. Oi. Hem dam dun. Bujai mo la phan ira. Bujai mo. Ha? Itu na lahai, gat de poster ta paheno. Ne paheno lapu di konon. Ko masi lajak masi nang pui ma nang puno. Ne bujai ko la phan, nangtum bujai lo bo. Bujai lo bo. Lam ni ye te ni ye pame. Kenapa nanti dar lagi thebang teng kulo chipudun ko ka? Nangtum dapat thuro damu te nangtum nalo domi ko. Kutha to. Ha? Kali ne na pu bang. Kumar dar bang dak dolo na. Isi bang itum isi vet kedo nangji pu bang hai. Arnam Teplong itum ningkan 20 sose lo kedo. Pi apotlo tovar nangleledet, melang nangleledet. Non kedo bom asorkar atum pi apotlo nangpipedet. Hala ta chini nanglang itum. Non itum chari bom a-BJP atum nangpipedet. Ulok chot ta chokche mati ko. Nangpapiji athe do nangji mati ko. Kalima. Nang ta isi atharve kecholong aphan langdung bombe. Kove arong kepathe athe pathe aphan langdung bombe pute kosonlo nangpathe pipo. Lason thakthak lo itum ta ladak pamedunde pute kosonlo ladak athe pathepo. Ha? Aklengkleng atum ta bujai tha to. Nangtum ta buji tumlo. Oh. Lason ali mati ko nangtum. Kali rong along ke hajar poster dopo. Hajar poster ta ave. APHLC koson si padopo. Congress dopo, ASDC ave. Hajar dopo. Pado nangne ako. Poster ke itum ladak total avoter ta 112 ne vet si kedo avoter. 11 ne ko-an si do. Te la-an voter pen anta itum ladak Central a-reserve tiko lake. Mo nangpridak pute, malo nangtum ne po, mahano ke koi po. Central a-reserve lang puke chini. Nang thana chini re, nang ko-an rong kekim aphan nang kachini ke, ha? Rong kepathe aphan ko-an chini, ha? Pirthe adang alam pilo nangchini. Poster nangchinidunji ke di. Poster pi phone dak tare. Monit atum ma. Ha? Non BJP amonit ta mo Congress jok nang hadak lang thek ma. Kopusi lang thek po? Congress amonit. Kopusi kelang thek po? Mo laso Arnam Teplong kesung angdeng nangphonlok pulote nang. Angdam pi ladak Arnam Teplong arat aphan longle kimi pekam thek ma. Ripi dam thek ma. Tel anak kan ben kevang ke. Dolo ma ladak, dolo ma sondar ho. Avelang, lasi padonang pulo. La anak ningkan men BJP thur kithur. Avelang si padonang pulo. Pado aphan si keklemlo. Nangphutarlok thang ta avelang. Ne phutarlok ave, ha? Ne phutarlok ave te ingkang ni plan de dile. Bhikhari ma ne ke phutarlok ave pulo. Ne lason kali, ne kopisi mo pen laso so nephan la ana dom dom mat kone. Nangli ani nangli bom ne dam bom ne bujai po nangtum bujai. Nang chechak hormu ani nangli bomlo ma didi. Nangli lang. Kali bang na nang chechak hormu nangli lang ma. Lapen nang ladak alam thang chinine. Arnam Teplong ha nang dolo pen kilometer isi chose langroi an lang kachosok am nang nang pen non adap akejoi dolo. Arve kejang ahut tovar dong dong alam non asap akejoi dolo. Arnam Teplong inut ten amat adon ten amat solar ave. Current ai current dolo asap soke. Pudalo pudam nangpo. Pulo nangpo ke mano dak. Nangpo handa mano pulo. Nangpo handa mano dak. Bujai pame nangtum lo sini. Ne non nangpulo. Ne non nangpulo. Netum rong isi lo. Ne rong pule ne chepu kali. Itum arong lo. Itum adim lo. Itum le chepameme pute komatlo pame lang. Ha? Ne chibong pule vang kali. Chibong dan tum te. Rong isi alam, rong alam. Methang chibuji rep pusi chibuji rep nang pu aphan lo. Ha? Komat sorkar si itum nang bisas lang. Congress atum nang bisas lo, nang bisas lo. BJP atum nang bisas lo. Kosonlo nang bisas ko. Arong ni arong emi. Thang kether thip alongle avelang pulote. Ha? Non 1 August ta hai he. Tuliram ta hai he pu lapu ke. Komatlo kehai po, inut echet chethang rak pulote. Inut aphan pahai ver nang. Inut nangpapi ver nang. Ha? Lason klemri. Netum arong, itum adim. Itum si kosonsi ladak kepathiri ma aphan matha nangpo. Bang nangkelang dingchot ti, bang nangkelang dingchot. Lason thakthak a-reserve arong ke di. Diphu town si kaparlo lo, hala 5 mile along he. La ning abang. Ana ana building kethe patong dak dak hai. Ha Nagaland border ana ana building kethe bang patong dak dak hai. Sorkar. Dak reserve chot pilo nangtum ana ha. Buji dunde. Thang dak kalilo. Itum rong kedo ningkan 20 soselo. Mesen atovar donglonglo ma, donglongle lang. Lahai chimatha ni. Non matha tha nangtum arta kedo atum. Non neke nangtum ason kali. Augustine penta nangtum ko-an ma kachime, ne nangchime mulang. Kam ta ne nangklem pilong mulang. Parnisi Arnam Teplong pen komat ma ke-join dam. Lata Augustine aphan nang call si ne nangpulang. Deng ne ma deng nangne ma pu. Ne lason kacheheno ave jok penta. Sita political li abang ke chethak re apot chedo re aphan. Monit ke non nang ke Congress monit di. Te itum hem isi mati ko, isi kali tiso mati. Te netum thang kacheheno ave ko. 9 tarik ke par de youth lo mati ko lahai ya. Itum kesung ta atur ape di. Kejoi ta atur ape nai. Ko-an an lo ne itum dak kesung kachechak nang. To keklem kedam atum mane mane ke konane kechokche dokok tahai lo mane. Konane kachetonte dokok lo tahai mane. Ta nang hala pen chetonte pate kacheton amonit pen klem thunon. Anuttin mane rong isi cheno ne mati. Kali inut si chokche chokche mati kechok atum do ulang. Kopilo ke nang lang. Non nangtum ta ik, nangtum jongsi la-an kematha keleng pulote hemso ke lake. Komatlo nangpi. Lata matha non koi. Ahem le langno dakno. Ne ko-an ne Tuliram aphi kedun. Ne hem hemso thek damlong ma nangtum. Theklongle. Ave. Ne pa yang ta Orunodoi long de. Orunodoi ta penang an atum si longchot. Hemso ta penang an atum si longchot. Kosonlo. Kelongledet. Hala ta buji dam thek atum pute buji damnon. Anuttin asarpimar. Itum Arnam Teplong chot kali, Karbi Anglong chot kali, all Assam, Assam angdengpi. Anuttin asarpimar ante suri ko-anlo? 9000. 9000 atangka sarpimar do-an aphan pi pulote Assam sorkar kopilo kaprek development akam klem idmu dolang. Avelo, lasi non ako penang an aphan pipo. Halaso kepi ahin kaprek akam klempo. Ke mo non kelongtang atum, mo long-un-elo, halatum longpo. Lason matha do thek pute, chok mati. Lapu pute ne ko-an lo ne. Angthor alongsi kedolo. Lahai matha pameni nangtum. Non kopilo itum aphan nangmatha po bang sorkar atum. Latum amonit atum si kehoilo la. Hoi helo lahai atum aphan. Dak itum kanghon pon ning alam mat ale mat alam. Tai thom lo ti. MAC election ta nangrem hok. MLA election nangrem hok. MP, MLA to nangrem thai pulote. Kopilo la ale dolang. Non amare bang jakong do latum si. Sodak ta helo bing. Jakong do atum aphan itum chother nangne. Kerem le patai thom lo di, ta bang. Kali alam nang di. Atumi lahai.